hami ulon nami di bagasan ari nauli ari nadingganon. Asa adong namang urupi zala hami pe dapotan las niroha. Asa alu-aluhum majuamang tu Allah subhanahu wa ta'ala asya kiat di nama muka sampai nama ujungi totong diiring-iring kami saluna dapat to namang alu-aluhum. Gabe majalah horas di hamu parmusik nabi lunga dia lulu kamu tu Allah subhanahu wa ta'ala asa alu kamu jawab tupang isini luan suang song ni dia akan tua-tua don akka dongan atorop alu jawab nunga dia lolo kuamang tupang isini luan asa marmula nauli marmula na dekat tarlumobi madihami na mardongat tubuh nuang songoni nang boru nami asa marmula nauli marmula na dekat bama mang godang mula-mulai nunga debek ko godang mula-mula yang mang paggual pargosi nami asa marsop pahami tuak kana tua-tua doh diak kasaparadatan tuang somoni diak karaja di sepuk kahuta bama mang godang sopai debek ko gondang sompama asa lihat panggabian lihat perhorasan tarlumobi madibo na suhud rang songoni nang nahami na maramarangki asa ba mamang gondong lihat asa mga lihat tami diluluan na toropon dapat to nama
gabe ma jala horas dihamu parkibot nami ala nunga debek kamu imana lihat panggabian lihat perhoroasan dison terlumobi di hitan na mardongat tubuh nang marha marangi ay boha adong diari-ari nang salpu adong di hitan na hurang di pangkaton nang di pangkuling pe di terlumobi di mardongat tubuh ido roha nami asa marsigok kita ase salpu maka nang salpu ase tayaki ma tuaka di roha na denggat di saluna asa bedo roha nami asa tasiuma di telu mobil te abona suhun yaka hita na maramarangi amang parmusi nami asa bae namang godak na marsiukone dapat nama ko perjolo siuk orang tua sok dipakun baru mengikut nang
Jadi songoni mara dihamu akahaha angkinami molotukpe tarlumowi masyak kami benusuhun adong di area nang salpu di pakation di mang di pangalaho marsi selpohu mahida di akan nang salpu tayahima tuaka nadinggan. Jadi songoni ma ra amang uda nungaro maniuk tarlumowi benusuhun dirobi dan amarha marangi idoro aku kami mahatam songon dia nalau sipaturiota di bagasan tikion dapat tonton amang uda. Jadi maulia tema dihita saluhutna tung lumubima dihita kapinopar di silai sabungan sok songoni nang dongas sapadan nami terkhusus manoang marga sipayung nak songoni dihita kana namar dongat tubuh didok roha malanong roh neon geleng tanalaw maniuk kita sian nak kiningan didok roha sesuatu adat nani napinukan niyo putta si parjolo tubuh dang sudak nahita nong pemagodang anak tai tongdo ikom memeotta bolotung pe artina di adati hita nama katai molotung pe subuiris nama kilala dari rohanami mungkin sabing dihitakan nama orang tubuh lubu bima dia sia luar ni hutao ra mungkin ada si songonon na hurang do paham totu hami pe mangatusi do disi bolotung pe hami artina siampona hasuhuton annongan bolotung na pe spiga penon nalao songon na marmeme di hamuna geleng nami balas maro hamuna tar songoni masih do konon nami songoni ma rasi do konon tate songoni ma ayo mau lihat ya. Bagian aku berkata pak situ anggia. Kita sada kesukutan ngau terkhusus marga sipayungen tapi bertampuk mabulung nang berbenda sangkal. Ibagasan katika NPO dan ngoku na mengadati tapi si mengulakan ni kita ngau. Tentu na bagian dari si mengulakan bagian dari kongo. Na niulakan tango bagian dari kempuen. Maduka mo. Mula tumpe bagian dari. Nabui ke si empat nahan. Nabui tersulangkan kami. Imo bagian bermamah kami sebagai orang tua dene mendaikan kene duka. Bamen dia mau ukur dene. Terbagi mas sebagai don nabi. Dos marih tadi. Jadi bagaimana? Dia mau nafar kibot nami. Siandak kiningan ngaro geleng nami nalau maniu kami. Bako matongi mulu diakkan tua-tuana balas maro hadisi. Jala dihami pe akka orang tua nalas dorohan nami. Ala ya pala ditikyon bolo tung songot dia be sian namet met petong do si sulangon nion gelengon dum magodang pe imana tong do ikom memeon nami ala ni parkibon nami asaban majolo godang di silalahi ma godang namar meme dapat ton parkibon. Wow.
dia ho abang udah dokon hatap. Asia Lusiham. Jadi bagimu ti campur-campur PKTI udah jadi masalah ti. Jadi bagimu mendahikan keduka nami nang bagi dekat kumpu nami. Ibagasin katiken pe ibagasin pekroh nami. Kata-kata dengan itu mau dang sudah pudung bolos sosakot ke jadi so jadi pelia. Orang mau sondak na hukum nalakon remamah keduka nami. Kumarna si bahanan nami oda sadike. Merkete gini. Bola tumpe nabui bagi si bayinan nami. Terbahan kami nalakom bersulang mendahikin keduka nami. Baki mo pa na katiken, kumarna koling-koling ni tipis, ora terbahan kami kapal. Mengido mo kami mendahikin Tuhan. Bola tung kitik penabuhi terpasakat kami mendahikin keduka nami. Imo kami na mermamah keduka nami. Seanggian mo Tuhan tak menambahi pasu-pasuna bagi mo sidokonan nami. Bebujur mo dekat lias niate. Mulia te tarlumo bima di hamu dongat tubuh nami nang songoni haha nang ginami nang suangani dongat sapadan nami. Di bagasan tikio nak keraja nami raja di dongat tubuh nami. Rodo totu hamu marsi siukak kita las di meme hamudo yak kaya nak kota nang yanak kota ondo pau pumunon. Di bagasan ni ak keraja nami nani pasahap muna songo balgani holong muna do balgani rohamuna maradopok kami. Asyang giyak manani pasahap munay tonggi may benon nami tugula jala asim may molotusira. Dibasagan niya karaja nabi raja nidong at tubuh nami dang tarbalos sami marhiti si benon nami maradopok kamu saluhun na raja ni tutur nami martamiang matok kami to amat tadi bang basa. Asyang giyak dilihat di hamu kesehatan don pancang ni umur do murah rezeki asih totong dia dari parpudi adong dia muak kadong at tubuh nami nang natuto nami di pangululun nami diari na berikut songoni bajo silulun nami gabe ma jala horas jadi dihidak ke nomor dong at tubuh adong do pasidong orang tapet te satu pasa tupa murota tapasa maratu murutta te jadi songoni do amang baru nami songoni na baru nami lain nami nang iboto nami akamang baru dinabut tuani gondang sisa ada tuani gondang do hita saluhuna di bagasan tikion molo dihami di hula-hula muna nungan dibuat kami B di acara nami sadarion di bagasan tikion di pasat kami ma acarot tuhamu amang boru nami na boru nami lain nami nang boto nami sahabat dia muak kamang boru gabe jala horas mula ada tulang alay petejo kahami ujur man bro tuhumo ke anak ni raja ipecohke ngobana nami kade tugun nami kami sebagai juga nenek kila nenek. Ibu kesenen kami sangat terima kasih kepada nenek. Ya namanya syukur alhamdulillah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena kade orang kita gomok diberi obat kesehatan karena mereka. Imo tuh. Ibu keseni kami kila nenek, guru nenek. Merasa ko kami pohon. Lolo mo itong nami. Tapi ibu kesenen karena bulan baga bulan pesta mengadati imo kumpu timat kumpu juga anak meranak kami barisan guru nenek sangat merlolo nyate mudah-mudahan begini aten menemuliah tak kita seterusnya imo tuh bro jadi isen lo situ pohon bakune beinin dengan ke kami tahun komok memang komok daging kami tapi hukum Cina tak tipis ngo bakune beinin mo kira dan kula-kula doakan ke kami tuh ke kami tapi yang ini imo tuh ya di berikutnya tahora dia meriah ya ke kula-kulai pada saat ini hari-hari akan datang mudah-mudahan sudah sohong pasu-pasu nenek ketua nenek meriah mau tambah meriah nah pasu-pasu kami ngomong bro ibu kesenen karena kami sadakata maupun nenek Karina ninandai oponen akan teken dengan kesendalan nenek karena bagi motif sekolah kami pun mengidong kami sangat tahora pe kugenepi kami kenan imo luah di tangan nami pohon perbakunya bainin mo keda dana tu akan ke kami mudah-mudahan nami kulinari gue rezeki pada nami atas Tuhan ini bujur mak bro seni pengidong kami mendahi kumpul nami cepat kumpul juga nami kami cepat permen asam idolong punya karena bagi dia ngopanatiki ulang pelan tahu nenek ke Karina kerajaan di kula-kula nami. Bujur mak bro. Bahan kami ngopunda bagi mau elek nami ke kula-kula nami Karina.
Jadi Bujur, Mang Bro. mendahi ke pengantin. We kumpul dengan patungo. Jadi mendahi pengantin mau kudokon. Asa mijolo ke situ. Asa kepotoh kami, ketengan kami. Bagi mau kepebaga na kumpul nami kata nami. Bilang ngo kita kami nan baga bagi tambah bagas nan kumpul kami cakku nami. Dari bagi mia. Jadi mendahi kita sendalanan. Patuduh kemo, si patuduh mo. Iya. Tenda dapat kumpul baru pemerintah. Tole perlu kiwelo pe nang ketakku na bagas-bagas. Jadi bakune kupiro mo kenang ta? Oke. Eko. Ulang bagas susah kumi Mang Bro, dah dapat enani peluk, ipadising momba takuna. We. Malalot sileting na ibu kamu sileting na. Oh, sa taon na kula-kulay. Tenang mo ke. Ngoki ngo siap-siap karine. Dari bagi mo mendapat nami. Kenari ano ko nami. Sa kubal na dito pita-pita na sa pido. Nang nami ba? Owe, boy.
kami puhun bagi makasapana. Ba belagah mo kurnene mencalo kani gem-gem ke kami. Doakan ke kami. Doakan ke meni Allah Subhanahu wa taala kakade kubahan kami imo jadi. Jadi bagi sendiri rasa di kula-kula kami selaku duka nene kudu nene. Ibu bagi dia mau kesabun atas bahan kami mereka. Biar depan penene dia akal ada di kula-kula. Mo to bro. Isa kita mangaloy halay mo bro. Tutongan do kan jolo nami. Las di beng kamu do marbunga-bunga tangan nami. Di berek kami do si balgani rohamune ang kamang baru. Di patuduh hamudo na sinari munay na salilingon maradopok kami tarlumobi di raja ni hula-hula muna. Akamang baru asal dia matong martamiak kami tu Allah Subhanahu wa taala. Dia kamang baru nami, na baru nami, iboto nami nang lain nami. Di saluhud na mahamutehe, bere nang ibebere nami. Asal dia matong digangion oleh Tuhan di dihamu saluhud na. Dileam dihamu panjang umur, kesehatan, murah rezeki. Nang di dia pehamu mga luluyak kapag-apaga na lomag kiyak kamang baru sitotong madapoton ang kapag-apaga na lomag. Di sa luhud ng kamang baru, diyak ka pinoparmuna sa luhud na. Asyang dia matong ibru-bru manggoda kamang baru. Diyak ka na marsikola, sehatot ma malo di parsikolan. Diyak ka na mga luluy ang kakarejona, sehatot ma dapotan ang kakarejona. Asya jumpang matong padokon ni namatua kamang baru. Asya hador hatuk kamena tu ador hatu lobu, ador hatiti may tutogu-togu ni horbo. Asya dia matong dia mang baru kuna amang baru kudo na baruku pepeng sari matua pairing-iring pahompu jala sahat tu namar nini jala sahat tu namar nono. Amin. Akamang baru di bagasan tikyon. Asya sahat pasu-pasu nauli, sahat pasu-pasu nadenggan. Dihamu saluhuna baru nami bere nangi bebere. Roma ham yang kamang baru nalau manabi-nabi hamu songoni masidon nam yang kamang baru gabe majalah horas. Tabi matulang ulat mahuro ko kami hami akapot bodo muna. Berat tabi manabi-nabi yang kaparburon nami. Ba mamang alasi malungun do hami ba magondang si Talasari. Dapat to namang. Si Talasari bae.
Asay harbangan may nadalat tuhuta, balatu may dalat tujabu. Dihamuak kamang baru nami. Sudayak kapasu-pasu ni siya kami karajani hula-hula maradopok kamurajani mang baru nami. Asay pamuna may hot martongan ijabu. Songon ni masironan nami ang kamang baru, gabi majalah horas. Nung ados nitahin nami, di bagasan tikyon, nung asinong si pelulon nami, ima ulaon ni mabuto ni gondak. Asa nituhulin na tiyo, ni ban ni mapat panuhatan. Baba bang tiyo na ilas padomu matuwa sa hatan. Dapotong mama. Jadi di songoni do di hita nang berdongat tubuh saluhur na nang songoni do ngasafa. Bagi nola mendahikin kita ke anak buru nami. Kumbake mau persiapan. Bagi nola mendahikin pun nami maha. Karina bendanyari. Puang nami. Karina somi kula-kula na poso. Nang simetuan di buru nami. Romo ke karena unggo rodilo-dilo ni Raja Pamurunta. Marga si Payung. Malonggo siap kita aseban pangereran. Bagimu. Jadi bagimu perkibot nami. Karena kamilah kau mendilo raja ni gula-gula nami mo. Bertengah kasihan nami. Mendaikin kene perkibot nami. Asabing kemo gendang dilo-diloi asaroh nasida. Dalan langkahkan ya Karina pun nami puak nami kula-kula ni kula-kula raja ni pun nami. Sora menjalo kita. Bas dilo-dilo di Pamurunta Marga si Payung. Iya. Si Pasika situ langkah. Iya. Bagi nola kita si Marka Kamarangki. Ya. Ya, lanjut terus. Iya. Langsung si salam mo Purunta Kikelana. Ya, langsung salam. Ya. Iya, salam Purunta. Iya. Iya. Jua. Jua. Iya. Ya, langsung pula bisa nawak dah.
Jua-jua apa pohon? Jua-jua. Jua-jua. Iya, langsung wiset mo. Iya, sambil mau iatur tempat masing-masing karena menghidap kita situasi tempat. Iya, langsung mau ikuti terus. Berburu nami, dua-dua di gula-gulai. Berburu nami. Iya, langsung. Meter tajalo luah di gula-gulai. Iya. Iya. Jadi bagi mo mendaikin kay Purnami maha. Karina puang nami seketak. Purnami saik. Sinaga, maiwaw. Karina mo puang nami. Asa masuk mo kay langsung ang karaja ni Purnami. Nami manik. Purnami maha. Puang bayo nami seketak. Puang nami saik. Puang nami sinaga. Wag nami silitonga, manik, romo kay karajani pun nami bagi nola ng may gula-gula namin na poso. Karina mo kay karajani pun nami. Sa bardalan mo kay Karina.
mo raja nami. Iya. Langsung popot, nasalam mo, kabre-bre nene. Iya. Iya, asum oke kabun nami kinam pohon. Dua. Iya. Ucur lihat sate. Jua. Jadi bagi mau kukira mendaikan ke Raja Puhun nami. Oh, udah dik. Ya baca terdik udah. Jadi songonima dihamu tulang nami ima tulang si jalo titimarakup. Munte sekaligus mah di johok kami tulang nami si jaro titim marakup imba munte margana baru tulang nami girsang hula bonan nyari nami marga manik puang bayo nami ima saik kula na marka kamerangi
Munte, bacit, angkat si Hopik. Sari somamu sa lunang katulang namin. Munte, Kirsang, Manik, Dohon Say. Dohon Munte, bacit, angkat si Hopik. Raja nami, raja ni ula-ula. Sari perdalam mandi haroro muna martonga bagas namin. Roma magkatulang. Oras magkatulang. Oras magkatulang. Oras magkatulang. Torsiu tulang tay, siu tulang tay. Oras magkanan tulang. Oras matulang. Oras magkatulang. Oras magkatulang. Siu tulang tay, siu. Ino, tersiu tulang. Iya. Siu tulang. Siu tulang nih. Oras makanan tulang. Oras ang katulang. Sa hani Roma mo sa ula-ula namin sa Kindang Santo Toro ang katulang. Roma magkaraja namin. Oras tulang. Oras ang katulang. Oras. Oras magkanan tulang. Songoni manang tulang namin Kirsak. Roma mo katulang. Doon mo na niyari namin markamani. Roh mo kay tuhun namin. Kepuang bayo namin. Ibo markasay. Gula-gula na markakameragi. Bacit. Angkat si Hopi. Romo ke raja di gula-gula. Oras makanan tulang.
romo ke raja ni gula-gula. Benar dari nami mami. Benar dari nami raja ni gula-gula nami berkabar. Jadi bujur mulia sini ate mendaikin ke raja ni gula-gula nami